Кече 23 сентябрь Борбор қалада Сауд Арабия падышачылығының 91-ші ұлттық бірігу күні белгіленді. Бұл самалқа министрлер кабинетінің төрағасының орынбасары Жылдыз Бақашева және Қырғызстандағы елшіліктердің өкілдері қатысты. Іс-шарада ақырғы 30 жыл ішінде падышачылық менен Қырғызстанның ортосында мамлекеттер аралық тығыз байланыстар түзілгені белгіленіп, екі өлкенің үкіметтері ортосында достық мәмілелерді өнүктүрүүгө және аны чыңдоого аракеттер болып жатқаны айтылды. Бұл өткен самалықта министрлер кабинетінің төрағасының орынбасары Жылдыз Бақашева сөз сөйлеп, президент Садыр Жапаровтың жана министрлер кабинетінің төрағасы Улукбек Мариповтың құттықтоосун жолдады. Сізді елшіліктің жамаатын, жалпы Сауд Арабия елін, бүгінгі Сауд Арабия патшалығының ұлыттық күні менен шын дилимден құттықтап кетуге рұқсат етіңіздер. Кыргыз Республикасы Сауд Арабия патшалыгынын дүйнөлүк жана регионалдык саясатын күн тартибиндеги маселелерди чечүүдөгү жана мусулман өлкөлөрүнүн ортосундагы тилектештикти чыңдоодогу салымын, аймактагы туруктуулукту камсыз кылуудагы кадамдарын жогору баалайт. Мына Кыргыз Республикасы кызматташтыктын бардык багыттары боюнча Сауд Арабия менен мамилелерди өнүктүрүүгө жана андан ары чыңдоого терең кызыктар. Соңку 30 жыл ичинде падышалык менен Кыргызстандын ортосунда мамлекеттер аралык тыгыз байланыштар түзүлдү. Эки өлкөнүн өкмөттөрү достук мамилелерди өнүктүрүүгө жана чыңдоого аракет кылып жатышат. Эки ыйык жердин коргоочусу падыша Салман бин Абдулазиздин жана урматтуу мураскор ханзада Мухаммед бин Салман бин Абдулазиздин жана Кыргыз Республикасынын президенти урматтуу Садыр Жапаровдун демилгеси менен эки тараптуу мамилелери жаңы деңгээлге көтөрүлүүдө.